a nic. Co się stało z drzewem? Och, ten ból. Gdy szalała bitwa, my... Bitwa? Między matką a czarnym chaosem. Ona tylko chroniła swoje dziecko, ale to nic nie zmienia. Siła ich starcia wstrząsnęła górą. Strumyk, który nas karmił, zmienił bieg, a bez wody zaczęliśmy usychać i umierać. Rozmawiamy, a nasz czas ucieka. Wkrótce nastąpi odejście. Zostaw nas. A co z jajem? Och, jest już za późno. Bez pożywienia nie mamy siły, by przenieść je bezpiecznie do domu. Zawiedliśmy, a ziemia pozna nasz wstyd i zapamięta go na wieki. Zawsze jesteś taki ponury? Jesteśmy tutaj, ponieważ jest za późno. Odchodzenie już się zaczęło. Zostaw nas. Proszę. Czy mogę w jakiś sposób pomóc? O, nie oczekujemy pomocy od ludzi. Zmień podejście, dobrze? Powiedz po prostu, czy mogę jakoś pomóc. To daremne. Potrzebujemy wody, a nie ma jej od czasu, gdy strumień zmienił bieg. Znajdę jakieś rozwiązanie. Nie panikuj. My nie panikujemy. W przeciwieństwie do ciebie akceptujemy nasze przeznaczenie. Jeśli jednak pomimo wszystko powiedzie ci się, podniesiemy dziecko bezpiecznie z powrotem do gniazda. Nie próbuj sama tego robić. Z pewnością sprowadziłoby to tylko nieszczęście. To gniazdo wymoszczone dużymi łuskami. Bardzo dużymi łuskami. Coś mi się widzi, że powinnam się stąd wynieść, zanim wrócą lokatorzy. Ciekawe. Nigdy wcześniej nie widziałam takiej wielkiej łuski. Zachowam ją na pamiątkę. Chyba właśnie zrobiłam lejek. Super, ale jestem z siebie dumna. To powinno załatwić sprawę. Skrabnę. Moi nauczyciele byliby ze mnie dumni. To się nazywa błyskawiczne uzdrowienie. Halo? Halo? Zostaw nas. Dobrze się czujesz? Odzyskujemy siły i nie mamy czasu na próżne rozmowy. Musimy pić i radować się. Czy my nie zapomnieliśmy o czymś? Cicho, słuchaj. Pieśń pradawnej puszczy. Czyż nie jest piękna? Piękna, tak, z pewnością. Ale dziecko zaraz się stoczy. Dziecko? Jajo. Ziemi niech będą dzięki. Prawie zapomnieliśmy. O-o. Co to? Co to było? O-o.
ty przyszłaś. Znasz mnie? April, córko, czekałam na ciebie. Czekałaś? Dlaczego? Ponieważ to zaczyna się tutaj, z tobą. Tak jak zawsze się zaczynało. O czym ty mówisz? Dzielenie i łączenie. Ból i radość. Zmierzch starości i świt nowego. Inny świat. Jestem matką tego, co jest teraz. A ty? Ty jesteś matką przyszłości, która może nadejść. Skąd będę o tym wiedziała? Skąd mam wiedzieć, co mam robić? Poprowadzę cię i będę chronić, jak tylko zdołam. Ale ostatecznie będziesz zdana tylko na siebie. Boję się. Zawsze się bałaś, moje dziecko, moja córko.